lasi ilitum komat si kemenai mapu jethanam de prang nili eson sonia lampe nili pangbar dam itung lasi nili ke pangbar dam ponji manggalangan lo drugs formu cini thai di kadok eta drugs formu cini ma cini cini thai kadi henopik di cholo protam de laki eoka prang phan henopik lo kalima kalang lasi ilitum jongsi songjabo jongpon pameme election ahut ko mat phamsi vote ki pinanji manta chini ne punatang de ilitum hala drugs ke cho hedi ho drugs ko hormu kala ko mat si ke choma hala bangso awa pran si lo jadi sitame ilitum MP jongsi hala kalile bang phan ke kachi hon dekhe longri kachi hon dekhe bang phan jongsi jongrong punatang de iltum along ri marsi lake nahok det ko iltum khai lake keje ke beso akeng pa ka ber donang ko non ko son ma ke donang mo hala avive bang josi han josi pa hai rong lo pradang te la an so lo bang nang dong thip po lake drugs ke choke lake nili josi chopane nili opran heno choji lake di sitame MP non lapen MSC non mat MLA non halak he kachingon he longri kachingon he phan bang josi jongrong protang te lake kupilo cheplang ko RDC head jongason helang pirong supi mate heroni long ason bihari tumari deng il to makote tumareng sonam di areng geso chorlang pejo penge dak lang hanta bang bihari tum sem jikim thipo lang han jot kalilo west karbiang lo si bang cerai thipo ajar nonta non ke isi heni homosti bang west karbiang lo cerai lo di